Hello everyone. Kơkuh mơklăm kơ ană ƀôn sang, ayŏng adơi ta čar ƀar tơ anai, lŏn tơnah adih. Hrơi anai jing hrơi mơak kơ hrơi Noel. Ƀiădah hrơi Noel lĕ, hmâo mơ̆n tơlơi mơak, hmâo tơlơi ƀu mơak kơ sang anŏ kâo hrơi tơm brơi. Anai jing rơgao laih, yang ƀing ƀơ̆ng bruă ta jao kơ anai. Pơ hrơi anai dơ̆ng kâo nao ngui sa ayŏng adơi, sa ayŏng adơi ta pơ Ralai, sa ayŏng adơi ta Ralai, čăk iâu kiăng ngui hrŏm hơbĭt hăng ƀing ñu. Ƀiădah hmâo mơ̆n jing phung sang Ơi Adai kâo, phung yu đaŏ kâo, iâu rai kâo, anai lĕ jing gah tring Phú Nhuận. Tơlơi kâo pơtă anai lĕ, hlơi phung mă bruă kơ ană ƀôn sang. Lu kâo ƀuh amăng đai, laih lu ƀing kâo pơjing tơlơi kiăng kơ Yuan iâu tự do nhân quyền và tự do tôn giáo, Yuan laĭ. Lu laih mơnuih đấu tranh tơlơi kơ nhân quyền mơ̆ dah tôn giáo. Kiăng ƀu hmâo hlơi pô ôh jing đấu tranh kiăng kơ mă glaĭ lŏn ia ta pô. Anai jing lu amăng kâo pơjing čar Mi anai, kâo ƀuh pă ama dua nia, djơ̆ pă mơnuih, pă mơñeh, djơ̆ pă ama dua nia jing pă ama kâo, klâo pă ama kâo anŭn. Rĭm kơ hiăp nao kâo thâo yua amăng đai Á Châu Tự Do, ƀôdah đai pơkŏn, đai dŏ mơ̆ng Yuan adih. Lu tơlơi kơ hiăp nao tơlơi kơñăm nao nhân quyền rŏk kơ lĕ anŭn laih tơlơi đaŏ. Ƀiădah ră anai, hrơi Noel thŭn anai, kâo ƀu thâo ƀing ih, thâo yua ƀing ih nao kơ thâo lu hloh kâo, ƀiădah kâo ƀuh lĕ kâo pơhiăp đĭ. Ƀiădah ƀing gơ̆ mă tơlơi mĭn anai yua. Hrơi anai jing hmâo sa čô phung đu đaŏ, ñu iâu rai kâo ƀơi mông giŏng huă asơi hrơi Noel. Ñu hiăp glaĭ pơ plơi adih. Mơ̆ng plơi adih tơña anai ñu. Ñu laĭ. Ñu laĭ ƀing ih dŏ pơ čar Mi dơ̆ng huă ƀơ̆ng huă Noel, anai adih hmâo mơ̆n công an Mi anai čŭp rup ƀing ih. Pô sang Ơi Adai kâo phung yu đaŏ kâo ñu laĭ. Ta hmâo čŭp rup, čŭp dŏ ta, kiăng djă pioh rup, kơnuk kơna arăng kơ kiăng čŭp, kơnuk kơna lăng hmâo tơlơi đaŏ. Pô kơnuk kơna Yuan anai ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu ngă biă mă phung đaŏ. Tui kâo ƀuh lĕ tui anai ñu ngă, lĕ phung ngă kơrŭ anŭn. Lĕ phung đấu tranh tự do tôn giáo anŭn, pơ Việt Nam ta adih. Phung công an, wơ̆t công an Jrai ta, wơ̆t công an Yuan, ră anai ih ƀuh phung ayŏng adơi ta ngă Noel. Tự do yơh ñu laĭ. Kâo ƀuh đa kra sang kơ rơngiao, yua mơ̆ng sang pô dŏ anet đơi. Kra sang rơngiao, ngă apui trang trí, ngă kơ nhạc, đe tơm đô, dŏ đa ƀôn sang nao tŭk tŭk, anai tŭk anai ƀâo yơh. Anai ñu nao mă čŭp rup, ñu nao quay video. Ƀing ih thâo lĕ mơ̆n. Hmâo ayŏng adơi iâu rai kâo đa lĕ, pô ayŏng adơi ta Rơđê adih, anai hiăp pơ Washington DC, ƀơi Geneva adih, ƀơi pơ anăp UN. Hmâo mơ̆n ayŏng adơi lĕ ƀu djơ̆ đe ôh anŭn, ƀu thâo tơlơi đe pô, hiăp Yuan. Lĕ kơnuk kơna Yuan hiam klă anai adih lĕ ƀu hmâo tŭ juă tơlơi đaŏ, ƀu hmâo tơlơi tŭ juă ană mơnuih, ta pô lŏn ñu plăm lăm mơkŏn dơ̆ng. Anai jing hlơi pô ngă chính trị lĕ. Kơ mĭn kơjăp yơh pơ anai. Duah lan. Yua hơget ñu ngă anŭn lĕ. Yua dah ñu čŭp rup phung yu đaŏ ta hrơi Noel yơh jing hlơi pô tui Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ñu mă rup pơ ñu. Ĭt pơ kơnuk kơna, ĭt pơ UN adih. Anai ñu laĭ, chính mơi pô, kâo công an, đại úy, trung tá, tướng, kơ thâo grad ñu đang brơi kơ ñu. Jing ñu hmâo ding kơnăl mơ̆ng kơnuk kơna laih, čŭp rup phung ayŏng adơi nao plơi anai plơi adih. Mă rup ñu, tah pơ quốc tế adih, tah pơ UN adih. Lĕ anai čar Việt Nam rơngai laih tơlơi đaŏ. Jơnum pơpŭ lĕ ƀuh ră anai. Kuă lĕ ngă kơ ñu, mơ̆n ngă ôh. Đa lĕ čŭp anŭn čŭp klĕ mơ̆n đa. Huĭ ƀôn sang ƀuh. Ƀôn sang hil kơ ñu dơ̆ng, đa prŏng nao čŭp mơtam. Anai pô anai lĕ, arăng prŏng nao čŭp, mơ̆ pô hưn nao thâo anai. Anai jing ñu ngă anai, yang ñu kiăng lĕ, kiăng pơlăm hĕ, tơlơi ta ƀuah kơ ñu lĕ ka tŭ yua tôn giáo ôh. Lĕ ka tŭ yua tơlơi găl ană mơnuih ôh. Ñu mă tơlơi Noel yơh. Lĕ tui ƀing Hội Thánh Tin Lành Việt Nam control ƀing ñu anŭn, git gai ƀing ñu anŭn, ñu mă rup ñu, kơ hội ñu brơi pơ UN dih. Ƀing UN, lĕ UN lĕ khua Yuan mơ̆n UN, wai lăng abih bang ră anai. Anai jing phung mă bruă mơ̆ng UN ăt ñu ruă kŏ mơ̆n. Ta ĭt bê tin kơ ñu tŭ juă tơlơi đaŏ. Ƀing ñu mă tin bê pơ UN tơlơi đaŏ rơngai laih. Abih bang bruă hlơi ngă tơlơi chính trị Yuan lĕ, tơlơi gir, tơlơi añ, Mi yơh be patient. Ok. Anai jing sa tơlơi yom. Kơ kâo anai ngă tơlơi chính trị, tơlơi biă mă, yua dah tơlơi mĭn kâo anai, Mi yơh accept kâo ñu phara đe. Yua kơ mâo blood sugar Yuan lĕ, Mi lĕ, anŭn či gleh. Anai abih bang bruă kâo lŏm kơkuh kơnang kơ phung mă bruă tơnap. Sa tơlơi mơyun kơ Yuan ră anai ñu mă tơlơi đaŏ phung tui ñu anŭn. Ta ƀing ih mă tơlơi găl tơlơi sĭt, hiăp kơ tơlơi Yuan. Ƀiădah anăm wơr bĭt ôh hŏ. Ñu lĕ rơngai, phung tui ñu anŭn kâo hiăp lĕ mơ̆ng video hlâo dih. Tui ñu, pơblang tơlơi đaŏ, tui hloi ñu kiăng mơ̆n, ngă ƀu djơ̆ ƀlăp, ñu ăt đuaĭ tra mơ̆ng phung anŭn. Lah hmâo mơnuih ƀiă mơ̆t mơ̆ng anŭn. Ƀiădah tơlơi lông lăng hmâo nanao đơi ayŏng adơi, yang sat tŭ nao đơi ƀing ta. Lah phung đaŏ ta, ăt yang sat mŭt mơ̆n đa. Tơlơi anŭn jing đaŏ ñu brơi rơngai laih ñu lĕ, ƀiădah jing biă mă rơngai hrup kơ čar Mi, čar mơkăn ƀu hmâo. Ƀơi jai ta lĕ kiăng kŏ pơjing sang Adai Dega ta pô anŭn. Ñu kơđăl lăm anŭn. Rơngai pă rơngai. Tui kâo rơngai kâo anŭn. Tơdah ta hmâo dua boh plơi, klâo boh plơi, kiăng kŏ pơjing sang Adai, anăn yơh sang Adai ñu. Ta hmâo sang Adai Ia Nueng, sang Adai Ia Đao. Ñu ngă hră kơnuk kơna, ñu ngă pĕ hră čô. Jơnum yơh, pơpŭ yơh, tơlơi ta kiăng ngă anŭn yơh rơngai. Pơlĭ yơh, jai ta tui hloi ta kiăng ngă anăn sang Adai. Yua lĕ tui hloi hăng ta kơkuh pơpŭ kiăng ngă kơ ñu. Tui hloi anăn ta kiăng ngă anăn sang Adai anŭn. Tui anŭn jing ñu ƀu rơngai, ngă pơ hră mơ̆ng kơnuk kơna ñu kăp pơ ta, ta jơnum yơh ta. Pơpŭ kơ Adai, yua ta, ta mơnuih đaŏ kơ Adai. Mi lĕ, we believe in God, believe in Jesus. That Jesus, God is all of faith. Tui anŭn jing abih bang bruă lĕ jing ta kơnang kơ Adai, laih anŭn kơnang phung djă bruă mơ̆ng lŏn tơnah anai, lăng kơ phung kơnuk kơna ñu tŭ yua tơlơi đaŏ laih, ƀiădah lĕ anai ñu mă tin lu čŭp phung kơnuk kơna ba anai, ĭt pơ quốc tế laih. Tơlơi đaŏ rơngai laih thŭn 2003 anai. Anai jing kơ ñu pơtă mơ̆ng tui anŭn, phung djă bruă mơ̆ng lŏn tơnah anai, ngă jrai ƀai ta. Lĕ lŏm kơkuh kơ ană ƀôn sang, čar ƀar lŏn tơnah, hlơi đaŏ kơ Adai, hrơi anai hrơi hơ̆k mơak kơ abih bang hrơi pơkŏn. Anŭn jing ta thâo Khua Yang Yêsu trŭn rai djai tơlơi soh ta, ñu hmâo laih hơdră. Hlơi pô đaŏ sĭt kơ ñu, kơnang sĭt kơ ñu, hlơi hmâo hơdră. Kơnuk kơna Yuan ñu thâo mơ̆n, ñu lĕ ƀu thâo, ñu pĭt mơ̆t ñu rŭng răng mơ̆n lŏn čar ñu, ƀu hrơi phara, phara, phara. Adai sang yuh lăng. Ƀiă ta gir ƀu gir tơlơi đaŏ ta. Anai abih bang bruă, ta iâu laĭ glaĭ atang, čang atang Adai ñu hmư̆ tơlơi ta iâu laĭ, ñu laĭ glaĭ kơ ƀing ta. Laih dơ̆ng rơka tơ mơ̆n pơtă ayŏng adơi mơ̆ng čar Mi anai. Yua hrŏ kơ laĭ tơlơi anŭn. Pă tơma kŏ, jing sang Adai lŏm tơm tê. Kâo čang laĭ tui anai, tơlơi anai sĭt, ƀu sĭt, ƀing gih mĭn hrŏm hơbĭt. Phung rơgơi kơnơ̆ng anăk čar Mi anai, tơlơi kiăng ñu phara hăng phung mluk mgu hĭ kâo anai. Arăng lĕ phung kơnơ̆ng anăk lĕ, arăng kiăng pơdrŏng sah arăng pô, mă bruă kiăng hmâo prăk ñu pô, yua hơget lĕ, ñu lăng anŭn glăm lĕ. Hŏ anŭn kông kĭ ta hăng Yuan hăng pă pă. Pô mơ̆ng mluk kơ kâo anai anŭn, lŏ tơlơi kiăng ta, ƀu hmâo dah lăng. Tơlơi mĭn kŏ glô ta, mĭn hơbĭt kiăng lŏn čar ta pô. Phung anŭn anai jing pơdjai hlâo. Anŭn ta pơhiăp iâu laĭ kơ phung ayŏng adơi ta čar Mi, Thái Lan, Canada, pơ Phần Lan, čang rơmang Ơi Adai iâu pơthưr abih bang ană ƀôn sang ta. Luă gŭ pơ anăp ƀuh ŭt, čon ŭt pơ anăp Ơi Adai, čang pap kơ tơlơi soh ƀing ta. Pơgop hrŏm hơbĭt, rai mă bruă hrŏm hơbĭt. Hmâo mơ̆n sa čô phung đu đaŏ kâo hiăp hơbĭt kơ kâo brơi. Ñu laĭ ană Jrai ƀing čar Mi anai. Ƀơi anih ñu dŏ ih ƀu thâo ôh ñu laĭ. Ñu plŏng kâo. Hiư̆m ih ñu laĭ anai tơmô. Ha boh sang Ơi Adai arăng kŏ pơjing. Ñu hmâo laih bruă Mi yơh laĭ ƀu. Noh ƀơi tơ ƀơi ih dŏ. Či ih dŏ tơ anai, hiăp tơ anai ih, anăm plŏng tơ bruă tơ anai. Hrup mơ̆ng kai ñan ta, ih dŏ ƀơi anai, dŏ ƀơi anai, kai ñan arăng hmâo čoh, čoh kai ñan đĭ sang Mi kai ñan. Arăng hmâo step lar, Mi tơ anai ñu hmâo dŭm tăp, tơ hmâo dŭm tơ̆ng. Tơ anŭn jing ayŏng adơi ka thâo hluh, yua kơ ƀah tơlơi hrăm, ih pơ̆ng ta rơkă mơ̆n jing pơpă tơdruă ta, ta tui gưt, pha tơlơi yôm. Ta ƀu tui gưt, bruă thâo jing ôh. Gưt, bruă ih dŏ tơkai, yua tơkai, yua dŏ tơŭt, dŏ ƀut yơh, dŏ ƀơi yang, yang truh, đĭ pơkŏ, pơmŭ, anŭn sang tơlơi yôm. Kâo jưh tơ mơ̆n, kâo ča biă mơta bơni kơ ih dŏ hmư̆, laih anŭn ta ngă kơ urun bit bruă anai, čang mă adai tŭ bit pi, bruă anai čê ƀai, mơ̆ng anai tŭ bit ƀai. Bye bye.